Chubachu group bodol rok donation thumlaikha bukhuk Hasina Debbarmani bagwi Khowai Champahour Chowmuhani hatio tei rwngnok rogo. Oro kok satai kwlaio, bukhuk Hasina bo sal kolokmano sak hamya thongaro kwlaijak. Nogo buma buphasongni rang puisa kwrwi wngma bai bukhuk Hasinano sal kolokma romwino sak hamya thongaro khiklai toninani nangkha. O koktwmarokno khwnawino laithangnai salo chubachu group bodolrok bukhuk Hasinani nukhungo thangwi belai nukhung chukya kwrwi bigra nukma bai bukhuk Hasinano chubachu yapharna bagwino chubachu group bodolrok chubanani bagwi kami kami thangwi donation thumlaikha. Nainai bidi Kok Awai TV chini mangpili o. Thangbaikha, paithakni ario langma bachajak, uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Naisingliya. Imang kupulung nokhung songchakha, bebak halokno samo mambaikha. Bwsa bwtwini maya kupulung sakni borokni logi bo mankha. Hor aikhe sal kasao, tiri tiri langma laio. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu.